Kāti hā e te iwi, koinei te rā tuatahi o te marama o Hepetema, otirā, kua tīmata kē te kaupapa reo Māori o te marama nei, a Mahuru Māori. He aha i tīmata wawe ai? Ka rongo kōrero tātou i a Paraone Gloyne i āianei, tēnā koe e hoa! I pēhea rā tā koutou hararei ki roto o Whītī hei whakanui i te kahurangitanga o Hinewehi Mohi? E te hoa tēnā koe otirā e ngā iwi tēnā rā koutou katoa i pai rawa atu e tai, ā, i reira hoki e whakamātautau ana i te mahuru Māori, ā, nō mātou e wae, e noho ana ki waenganui i ērā Māori, ā, o, o tērā whenua taketake, ā, nō reira e mihi ake ana, āe, kia ora. Mihi ana ki a koe kua hoki mai nei ki te whenua nei o Aotearoa, tō tātou whenua taurikura. Nā, mahuru Māori e te rangatira, koinei te tuatahi o te marama nei o Hepetema, engari kua tīmata kē a Mahuru Māori. He aha i tīmata wawe ai? Āe, kua āhua ruatoru tau pea e whēnei ana, ā, nā runga i ā māua kōrero ko tō tāua hoa a Rangi Mātāmua i roto i ngā tau e pono ai te kī mahuru Māori, tēnā kia aro ki te maramataka Māori. Ā, nō reira, i tēnei tau, ā, i te 27 o Akuhata, ā, i rewa ai te marama hou, ā, e uru ai tātou ki te marama o Mahuru. Nō reira, koirā te whakautu poto e hoa, ā, engari tērā ētahi ka pīrangi tonu kia tīmata i tēnei rangi te, te tuatahi o Hepetema, e pai ana tēnā. Nō reira, koirā te, te, te kōrero poto, whakahāngai i te marama ki te maramataka Māori i runga anō hoki i ngā mahi rangahau ā-rangi, ā, ā-rereata a te hunga e, e whai ana i tērā kaupapa kia ora ai tērā āhuatanga i, i waenganui i a tātou. Me te rawe hoki o tēnā whakaaro kia whai a Mahuru Māori i te maramataka Māori e tautoko ana i tēnā whakaaro. He aha te whāinga nui o Mahuru Māori Paraone, ā, e tūwhera ana ki a wai? E hoa, tahi ano ka rongo i te kōrero a Tame, ā, e kōrero ana mō tana whakaaturanga e kore au e kōrero, ā, ā, e kore au e kōrero Māori. Ko te Mahuru Māori te tahuritanga o tērā. Te porotēhi i tērā kōrero i, i tāmi ai ō tātou mātua, ō tātou kuia koroua i tō rātou na wā, ko tā Mahuru Māori, e kore au e kōrero Ingarihi. Ā, nō reira tātou e kōrero nei, kei te tohe tonu tātou, kei te hahu tātou i ngā tangi meme mai tērā wā, e pai ana tērā. Engari, ā, anei te wā ki te korikori. Nē, ana, ko Mahuru Māori tērā, he kaupapa tēnei. Ā, e mea ana kāo, kāre au e kōrero Pākehā, kia kaua tō tātou reo e noho manuhiri i roto i tō tātou whenua, kātahi ka, ka rua, he whakamātautau i te tangata kia rongo rā te tangata, tātou te hunga e mahi ana i te reo, he mahi tonu, he mahi, mahi nui tonu kei, kei mua i te aroaro, nē, nō reira he tute hoki a tātou I rongo au i tō kupu horopū i te tīmatanga, āe, he whakahoropū i ō tātou whakaaro ki tō tātou reo. Ā, i ēnei tau nei, ā, mai te tau 2014, koirā te tau tuatahi, tokotoru, ā, mātou i hāpai te kaupapa. E rua ngā, ngā rorirori i whai mai i tēnei rorirori. I tērā wā, kāre hau i mōhio ka puāwai, ka manahua te kaupapa, Ā, i ngā tau rā nā Te Wānanga o Aotearoa nei te kaupapa i tautoko, nō Harirūroa ētahi whakaaro kia whakaritengia ētahi rēhita, ana, i i 3,000, i 5,000, i 10,000. Nō reira, koirā nā mātāpono o Mahuru Māori, e kore au e kōrero Pākehā, e kore au e kōrero Ingarihi. Koe nō, kua whakamāmāhia, ā, kia ngāwari ki ētahi, ākuanei pea ko te noho ki te reo Māori mō te kotahi haora i ia rā o te marama o Mahuru, ākuanei pea ko te kotahi rā i ia wiki, ā, ko te mea māro hītararī rawa atu, arā, ko te nōhoro pū ki te reo mō te katoa o te marama. Nō reira, koira ka nā, nā mātāpono o Mahuru Māori, ka taea e te katoa, ā, me me iti te reo, ā, e pai ana, ā, e whakamātautau, whakamārohirohi anō hoki i te hunga e matatau ana ki te reo, engari kāre pea e matatau ana ki te reo i roto i te kīhini. Nē, pēnei ētehi o, o tāua hoa whaikōrero, pai te reo ōkawa, engari ko te reo i te kāinga, kore take, kāre pai te, te reo ōpaki. Nō reira, he, he whakamātautau pai i a tātou katoa e hoa. E mihi ana, e mihi ana ki a koe, Paraone, i te rawe, i te rawe me, me te ataahua o tēnei kaupapa ā tātou. I kōrero koe mō ngā rēhitatanga, tokohia ngā tāngata ko rēhita mō Mahuru Māori i tēnei tau? E hoa, e aua. Ā, i ngā tau rā, ā, nā Te Wānanga o Aotearoa tērā kaupapa, ā, me taku tautoko, kua mōhio koe, kua wehe kē au i reira, ā, engari e kite ana au, ā, kua puāwai haere te kaupapa, he nui ake te whakatairangahia e ētahi o ngā hinonga i roto i ngā tau, ā, nā tari kāwanatanga me ētahi atu, nō reira he tohu pai tērā ki a au, Ā, he kaupapa tēnei kāre e tautokongia ana, ā, e ētahi pūtea, nē, ā, ehara tēnei i te akiaki i ētahi o ngā tari kāwanatanga kia homai pūtea ki te kaupapa nei, kāo. Engari ko te mea pai ki a au, kua tupu mā, kua tupu Māori te kaupapa nei. Engari me mihi tonu Te Taura Whiri i roto i ngā tau i homai Te Taura Whiri ētahi whakaaro, ā, engari ko tētahi wero ki a tātou e hoa, he nui te mahi a ngā tama toa. Ā, ā, ka nui taku mihi ki a rātou, otirā te Hohaeti o te Reo Māori o, o Te Whare Wānanga o Wikitōria i tōna wā, tae atu ki te huinga rangatahi, koinā ngā rōpū e toru nā rātou nei te pētihana i kōkiri. Ko te pātai ki, ki a tātou ināianei, e aha ana tātou, kia kaua tātou e noho noa iho. Nē, me kimi tonu ētahi huarahi e ora tonu ai te reo, kia korikori tonu tātou, ā, kia kaua tātou e noho noa iho, e noho kau noa iho, nē. Nō reira, ko te Mahuru Māori tētahi o ēnei kaupapa. Nō reira, ā, koirā tētahi whakautu ki tō pātai, kāre e mōhio ana tokowhia ngā rēhita, engari e kite ana au i ngā tohu pai, kua nui ake te hunga e whai ana i te kaupapa nei o Mahuru Māori. Ā, me taku mihi tonu ki te Wiki o te Reo, Ahakoa i wero, i wero au i ētahi i ngā tau, ā, ko te wiki o te reo he tākaro, he tutu, nē? He whāwhā. Engari ko te mahuru Māori, ā, he whakamāro i ngā whakaaro, kia kite ake e pēwhea nei tō mārohirohi, he pēwhea nei hoki tō horopū ki te kōrero i te reo, ki te hāpai i te reo mō te roanga o te marama. He aha kei tua atu, Paraone, he, he, he tau reo Māori? Kei a tātou te wiki reo Māori, te marama reo Māori? Pēhea te tau reo Māori? Mehemea e pono ana, tahi ana ka hoki mai i Whītī. Nā, rongo ana i te reo e pararē ana i reira, e rere ana i reira. Nā, mehemea e whakapono ana tātou kia eke ki te taumata o ngā, o te tahi miriona kō atu o ngā kaikōrero Māori, me whakaaro whērā tātou. E kore pea tāua e kite i aua hua e whakatō nei tāua ki te whenua i tēnei wā, engari ka noho māoriori ā tātou mokopuna i te ātārangi o te rākau ka tupu i te kākano ka whakatōngia e tātou i tēnei wā. Pēnei te hunga nō rātou ngā werawera i ngā tau ka mahue nei, ngā tau maha ka mahue nei, ā, anei rā tātou e whai hua nei i ō rātou nā werawera, ā, me whakapau kaha tonu a tō tāua whakareanga i tēnei wā. He aha, he aha i ngā tau kei tua, tēnā, kia, kia piki mai te hunga rangatahi, he whakaaro anō ō rātou, he nui taku āwhina tautoko i te hunga rangatahi, tēnā, mā tātou e, e āwhina tērā hunga. E hoa, kua peto te wā ki a tāua engari, kei hea mai he kōrero, he whakaaro rānei i tua atu i ēnā hei whakakapi ake i tā tāua whakawhiti kōrero i tēnei ahiahi. E te rangatira, e te hoa, Taumuri Paraone mihi nui atu ana ki a koe. Tēnā rā koe e hoa. Kia ora. Nā koe.